Масех кӀира даьлча кхелахоша бовзуьйтур бу Венехь 7 шо долу нохчийн йоӀ йийначу кӀентан хьокъехь шаьш бина сацам. Австрихойн низамашца цу кепара зулам динчун 15 шо хан йогӀу набахтехь яккха. Цунна догӀу таӀзар дӀа а кхайкхийна, кхелан процесс ца йирзича, йоьӀан гергарнаш паргӀат бац. Хадижас гергарчу наха хала лайна шайн доьзалхочунна тӀехь динарг. ХӀинца а меттабахказа бу уьш, аьлла йийначу йоьӀан гергарчарах лаьцначу адвокато. Оцу юкъанна прокурор тӀедожорца Нохчийчоьнан лакхарчу кхело йисина хан арахь йоккхуьйтуш, «Кавказ Узел» агенталлан корреспондент Гериев Жалавди маьрша ваккхарна дуьхьало йина. Цуьнан адвокато Мусаев Ӏалавдис дӀахьедарехь, йозанашкахь дитина процессуал гӀалат бахьана долуш дехар тӀе ца дитина кхелахоша. Гергарчу хенахь кхачамбацарш дӀа а нисдина, суьдхоша юхалиста дезаш ду Гериев араваккхаран гӀуллакх, аьлла адвокато. Ткъа Шелан кӀоштахь куп тоьхначу полисхоша сацийна лачкъийна машен юьгуш воьду 48 шо долу стаг. Таллам бича гучудаьлла и машен кху шеран гезгмашин баттахь Тулехь лачкъийна йигина аьлла федерал лехамашкахь хилар. КхидӀа гӀуллакх листа автомобиль, ша машен лелорхо а, цунна гонах гулйина материал а Соьлжа-ГӀаларчу Грозненски кӀоштан полисхойн декъе дӀакхачийна, кхидӀа процессуал сацамаш байтархьама. Нохчийчоьнан, ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхоша дозанаш къастош куьйгаш яздинчул тӀаьхьа мехкан дола йирзина меттигаш билгал йохуш, карладаьккхина республикан карта парламентан официал сайтехь гӀарадаьккхина. Солнечный кӀошт гучуяьлла карти тӀехь. Дозанаш къастош барт хилира шина мехкан куьйгалхойн гезгмашин баттахь 26-чохь. Инстаграмера Кадыров Рамзанан аккаунт юха дӀакъевлина, бахьанаш хууш дац. Стохка аьхка дуьйна кхоьллинчу куьйгалхочун агӀоне язбеллера 1 миллион ах миллион стаг. Иштта бу Маршо радион кху сохьта боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь.